Mate amurena Nabitta. Engka riwaya makkeda, tellungesso matena amurena Nabitta, mate si benena. Meninggal lagi istrinya yang bernama Khadijah. Mate benena. Wettunna tau dipamadang pangulutta Khadijah duppa. Ya, wettunna ma itu narekko dipamadang isi di rupa tau, biasa tu mabbatu-batu busu'na ko mai mabbatu relle. Akko di linrona. Nabitta, dia mengambil keringat dari palawangenna anninna amurena nala kunye pusu'na, na inappa nacommi Nabitta. Wettunna nacommi Nabitta iyaro buppa, Nabi menangis. Teri Nabitta sampai membasahi janggutnya. Teri Nabitta buppa, magi nateri? Nah, karena wettunna nala pusu pole ri pallawangenna anninna benena, ternyata wettunna nacommi naleppo, ade'na namapejje narasakan Nabitta. Itu menjadi indikator, itu menjadi tanda bahwa narekko dipamadangi seddi rupa tau, na inappa yala pusu'na pole ri pallawangenna anninna, dicommi ide'na namapejje, itu adalah tanda-tanda kematian. Maka itu panritata, ade'na tu narapi 3 jam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidan fi ayatil ukhra, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu miftahul jannah. Wa ballaga rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah Isra yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmatnya kepada kita sekalian. Seorang hamba yang senantiasa beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu selalu mengingatkan dirinya Seorang hamba yang beriman, insya Allah tidak akan pernah lupa untuk senantiasa memuji dan bersyukur atas rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun bagaimana keadaannya, walaupun bagaimana posisi kehidupannya, walaupun bagaimana kehidupan dia jalani pada saat ini, apakah dia dalam keadaan sempit ataupun dalam keadaan lapang, dia senantiasa terbiasa memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena memang tak ada yang pantas kita puji kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak ada tempat kita untuk menaruh rasa syukur kita kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat yang bertangkaikan salam semoga tetap tercurah atas junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan karena keberkahan salawat yang kita senantiasa ucapkan, yang senantiasa kita baca pada siang dan malamnya, itu menjadi saksi di akhirat kelak bahwa kita adalah hamba-hamba Allah yang cinta kepada Allah dan sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Isra yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui kesempatan yang sangat sederhana ini, yang sangat singkat ini, yang penuh dengan mubarakah ini, mengawali ceramah singkat saya, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebetulnya, sewaktu kita memasuki area ini, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, wettunna denre nattamakiwi iye onrongnge, apakah kita duduk di pojok sana, apakah kita duduk di pojok yang paling dalam, sebetulnya itu ada malaikat. Ada malaikat yang berdiri pas pintu masuk ataupun di sekitar area sini yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Allah kepada malaikatnya, "Wahai malaikat, pada malam Rabu yang akan datang pada malam ini akan diadakan kegiatan yang sangat penuh manfaat, kegiatan yang senantiasa mengingat kepadamu, senantiasa mengingat kepada Aku, ya malaikat." Kegiatan apakah itu? Yaitu peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, wahai para malaikatku, turunlah engkau ke lokasi tersebut. Maka noni tu malaikat, Ibu, Pak. Turunlah malaikat pada malam ini. Yang namanya malaikat itu tidak kasat mata. Itu tadi tidak terlihat oleh mata kita, tapi yakin dan percaya di tempat ini dipenuhi dengan malaikat. Kenapa dipenuhi dengan malaikat? Karena kita senantiasa membacakan ayat-ayat Al-Quran, membacakan ayat-ayat Allah, kita senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Allah? "Wahai malaikatku, sininna iyaro tamae ri lalenna iyaro onrongnge, sininna iyaro engkae wettunna marengkalinga ceramah, mengkalinga pangaja agama, catat manengngi asenna malaikatku. Catatlah semua namanya malaikatku." Jadi nacatat manenni tu asetta tu denre malaikae, Bu, Pak. Nacatat maneng. Kemudian menrei mangolo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Apa dia bilang? "Ya Allah, inilah catatan yang baru saya catat. Iya manenna aseng-asenna iya engkae wettunna marengkalinga pangaja agama dalam peringatan Isra Mi'raj di Warkop Papaya, Jalan Papaya." Apa kata Allah? "Wahai malaikatku, kiranya pada saat ini engkau menjadi saksi. Engka laloko mancaji saksi, malaikat." "Apakah itu, ya Allah?" "Saksikanlah, wahai malaikatku, bahwa sininna tau engkae hadere ri lalenna iyae wennie, engka manenni koritu addampengeng dosana." Jadi, Bu, Pak, acara seperti ini itu bukan sekedar acara asal-asalan. Yang jelas, kita senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah itu menurunkan rahmatnya kepada kita. Ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa kita dapatkan. Jadi, hikmah yang pertama kita dapatkan pada malam ini, insya Allah, yakin, hakul yakin, yakin dan percaya Allah senantiasa memaafkan doa kita sekalian. Amin ya rabbal alamin. Jamaah Isra yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, pada malam ini, alena tomatoa malebbita sahibul bait yang memiliki warkop, tomatoa malebbita Bapak Rais, luar biasa. Oh, Pak Arsyad. Ya, sorry. Ya, Pak Arsyad. Ya. Masya Allah. Ya, Pak Arsyad. Ya. Luar biasa, Bu, Pak. Karena kenapa? Ya, semenjak saya di Bone, saya belum pernah temukan, saya belum pernah dapatkan, bahkan saya belum pernah hadiri peringatan Isra Mi'raj di lokasi warung kopi. Barusan ini. Ini adalah, Masya Allah. Ya. Ya, ini menandakan bahwa kita semua itu adalah hamba-hamba yang cinta kepada Allah dan Rasul-Nya. Ya, tomatoa malebbiku, saudara malebbiku, jamaah Isra yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya sering jalan-jalan ke warkop. Saya juga pecinta kopi. Ya. Selera kopi saya itu tipis-tipis, bukan yang tebal. Ya. Ya, tomatoa malebbiku dan ya, saudara malebbiku, Jamaah Isya yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah cinampe tie kopi. Ya, bahkan pada bulan Ramadan kemarin, saya juga memiliki komunitas dupa. Komunitas saya adalah KPK. Tandanya ya, pemberantasan korupsi, bukan. Tapi KPK itu adalah komunitas pendakwah keren. Iya. Di mana letak kerennya? Karena komunitas kami itu selalu melakukan kegiatan ceramah, bukan cuma di masjid. Kami sering mendatangi tempat-tempat di mana yang strategis untuk sama-sama mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di bulan Ramadan kemarin, Bu, Pak, setelah kami melaksanakan tugas ceramah di masjid-masjid, kami mencari kafe, mencari di mana warung kopi yang strategis, kita kembali ngobrol perkara iman. Seandainya wissengi engka warkop ko mai, iya. Dulu biasa muka pala beka ko, ya, cuma diperhatikan. Iya. Tapi alhamdulillah, Bapak, insyaallah pasti bulan Ramadan itu melampe matu umurta, pasti insyaallah saya akan mengajak komunitas saya untuk ngopi bareng di tempat ini, insyaallah. Amin. Ya, teman-teman malebbiku dan dia saudara malebbiku, jamaah Isya yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara masalah peringatan Isra dan Mi'raj, ini adalah salah satu peringatan yang sering kita peringati satu kali dalam satu tahun. Di saat kita memasuki bulan Rajab ataupun di luar bulan Rajab, itu senantiasa umat Islam nalangi sara alena, nalangi sara alena untuk simata marengngerang ri tujunna riasengnge peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk apakah itu? Tak lain dan tak lain, bukan tujuannya. Yang pertama adalah bagaimana kita memperbaharui pengetahuan kita, bagaimana kita memperbaharui pemahaman kita tentang peristiwa yang sangat fenomenal, yaitu peristiwa peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kita senantiasa untuk memperbaiki diri kita jauh lebih baik ke depan. Teman-teman malebbiku, saudara malebbiku, jamaah Isra yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peringatan Isra yang sering kita dengar, teman-teman malebbiku yang hadir, yaitu adalah perjalanan suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menerima perintah salat. Oleh karena itu, insya Allah saya tidak akan panjang lebar di tempat ini. Sesuai dengan tema di atas adalah hikmah. Hikmah perjalanan Isra dan Mi'raj. Kalau kita bahas masalah hikmah, sungguh banyak luar biasa hikmah yang bisa kita petik, yang bisa kita dapatkan dari peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Akan tetapi, teman-teman malebbiku yang hadir, sebelum kita membahas hikmahnya, terlebih dahulu kita paham terlebih dahulu bahwa ternyata yang melatarbelakangi peristiwa Isra dan Mi'raj itu, yang pertama, tahun itu, waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waktu namelo menre ri langit tarima sempajangnge, iyaro taungnge, teman-teman malebbiku yang hadir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalami musibah yang sangat luar biasa. Apa musibah yang, aga musibah tuju Nabitta? Yang pertama, iyaro taungnge, Buppa, amurena Nabitta yang senantiasa selalu mendukung dakwah Rasulullah, amurena Nabitta yang selalu menjaga Rasulullah dari kecil sebelum meninggal ayah dan ibunya, riasengnge Abu Thalib. Kenapa Abu Thalib? Pada tahun itu Abu Thalib menghembuskan napasnya terakhir. Mate amurena Nabitta riasengnge Abu Thalib. Mate amurena pangulutta Abu Thalib. Mate, mate Abu Thalib, amurena Nabitta. Wettunna iyaro ripamadang Abu Thalib, Buppa. Yang namanya sakarat, semua makhluk hidup itu pasti memiliki yang namanya sakarat di saat dia akan menghembuskan napas yang terakhirnya. Kamaneng itu adanna tauwe, Buppa. Wettunna dipamadang iyaro Abu Thalib. Ya. Makkeda Nabitta, "Amure, de'pa to muttama selleng, Amure. De'pa nasa de'tama selleng, Amure. Namelo ritu mate kasi'na, Amure. Satu saja permintaanku, wahai Amure." "Apa itu?" "Amure, ceddi mapparellokku kasi'na. Riolo de'na pa muleppu, mucappu nyawamu, riolo de'na pa mumate, Amure. Saya minta, Amure, katakanlah dulu, ucapkanlah dulu dengan hatimu yang paling dalam, yaitu kalimat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Puadani kalimat syahadat ya, Amure, iya anuremu Muhammad, pasti ujamin kita mari lalenna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Tapi aga naseng amurena Nabitta? De namebo. Sampai-sampai messu massarangi nyawana amurena Nabitta Abu Talib sibawa tubunna. Pada saat itu dia menghembuskan napas terakhirnya dalam keadaan de'pa napura puadai kalimat syahadae. Dalam kata lain, de'tu nattama selleng amurena Nabitta. Iyana palada patari Nabitta, amurena sendiri, dia tidak meyakini apa yang dia bawakan. Ada yang tama selleng padahal amurena pembawa agama Islam. Iyana maladde napeddi Nabitta, makkeda amureku sendiri, keluargaku sendiri, ternyata saya tidak mampu untuk menjaganya dari api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa, Bu, Pak? Menurut sejarah, makkedai, wattunna mate amurena tu Nabitta Abu Talib, turun itu Jibril, Jibril, turun Jibril. "Eh Muhammad, mateni tu naseng amuremu." "Betul, Jibril. Betul, mateni naseng amureku, Jibril. Naekiya de'pa kasi naselleng." Aga naseng Jibril, "Eh Muhammad, masih ada satu jalan. Bagaimana itu amuremu? Pekkomi amuremu nulle salama pole ri paccallang api ranaka, paccallang Puang Allah Ta'ala." "Bagaimana caranya, Jibril?" Aga naseng Jibril, "Muhammad, wettunna narekko melo matu cemmei watakkalena amuremu, lo cemme matu, alano naseng uwai, paddibaskomi iro uwaiye, nainappa ucapkan kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, seppungi iro uwaiye, nainappa padecengi garunna, iyanaro mupake cemmei amuremu, iyanaro matu mancaji saba nasabari tallawai amuremu pole ri apinna neraka." Napegau tongeng Nabitta. Napegau tongeng Nabitta, Bu, Pak. Ya, nabaca di la ilaha, asyhadu an la ilaha illallah, padecengi seppunna. Purana nagaru iro uwaiye, nacemmeni amurena. Nacemmeni amurena. Wettunna nacemme, dicemme Abu Talib, Bu, Pak. Batena Nabitta melo passalama'i. Melo passalama'i amurena dari api neraka. Tapi apa yang terjadi? Ternyata ada salah satu di antara anggota tubuhnya yang tidak tersentuh oleh air tersebut. Tega ro tujunna, akko jawana kanukunna. Sehingga dalam riwayat dikatakan, magutu watakkalena Abu Talib. Nah, karena nola api ri tujunna jawana kanukunna, iya mancaji tanra rupa. Makkedai, namuni tu maga melo ta passalama'i seddi rupa tau, naekiya tennelorengngi Puang Allahu Ta'ala, maka itu pula yang terjadi. Mate amurena Nabitta. Engka riwayat makkeda, tellungesso matena amurena Nabitta, mate si benena. Meninggal lagi istrinya yang bernama Khadijah. Mate benena. Wattunna tadi pamadang pangulutta Khadijah, Bu, Pak. Ya, wattunna ma itu narekko dipamadang seddi rupa tau, biasa tu mabbatu-batu pusu'na ko mai mabbatu relle. Akko di linrona. Nabitta, dia mengambil keringat dari palawangenna enninna amurena, nala kunye pusu'na, nainappa nacommi Nabitta. Wettunna nacommi Nabitta iyaro, Bu, Pak, Nabi menangis. Teri Nabitta sampai membasahi janggutnya. Teri Nabitta, Bu, Pak. Magi nateri? Nah, karena wettunna nala pusa pole ri pallawangenna enninna benena, ternyata wettunna nacommi naleppe, de'na namapejje narasakan Nabitta. Itu menjadi indikator, itu menjadi tanda bahwa narekko dipamadang seddi rupa tau, nainappa yala pusana pole ri pallawangenna enninna, dicommi de'na namapejje, itu adalah tanda-tanda kematian. Maka de' to paritata, de'na tu narapi 3 jam. Tapi pusa pole kopai. Ye. Narekko pusa pole koi, ye, tette mapejje. Nah, kalau itu nanti saudara lebihku. Jamaah Isra yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terina Nabitta. Wettunna teri Nabitta, tiba-tiba ada sahabat. Engka sahabat mapparangi Nabitta, "Eh Muhammad, bukankah kamu adalah seorang nabi? Bukankah engkau adalah seorang rasul? Manengka naseng mate benemu tatteri-teriko?" Aga naseng Nabitta, "Al ainu matoma." Wahai sahabatku, iyaro naseng matae onrona memeng teri. Wal qalbu yahzan. Atie onrona memeng masara. Masara-masara itu atie. Matae onrona memeng teri, de'na magaga to teri. Akan tetapi yang dilarang oleh agama adalah seakan-akan kalau kita tidak menerima takdir kematian itu. De'na magaga to teri, kita sebab tu biasa makkemparang to amatengekki. Janasa muteri, janasa muteri. Maccako tu tanda binemu mate. Janasa muteri, janasa muteri, maccaki tu tanda lakkaitta mate. De'na magaga to teri, tidak apa-apa kita menangis. Akan tetapi menangis hanya sekedarnya saja sebagai bukti cinta kita kepada yang meninggalkan kita. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga pada saat itu dikenallah dengan istilah Amul Huzni. Apakah itu Amul Huzni? Yaitu adalah tahun kesedihan. Wettunna iyaro taungnge adalah tahun kesedihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mate amurena, mate benena, inaro nakkeda lalenna sejarah, iyaro Nabitta monro di tudang-tudang, seddena dase'na batu massaleko. Akkoniro monro dijeppu Nabitta, "Wahai malaikat, engka tu kasi'na kekasihku e, engka tu Rasulullah, engka tu Muhammad e, masara nyawana wita e, Jibril, penrekakka mai kekasihku, penrekakka mai Muhammad, meloka ritu mewai siruntu." Ya, teman-teman malebbiku, saudara-saudara malebbiku jamaah Isra yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah kejadian di awal yang namanya sejarah Isra dan Mi'raj. Menre'ni Nabitta. Wettunna menre Nabitta, Buppa, pada saat itu dibukalah tabir surga dan neraka. Dibukalah tabir surga dan neraka. Apa artinya? Nabitta dipitengi ritu apa kejadian? Aga kejadian ri lalenna surga, aga to kejadian ri lalenna ranaka. Naita Nabitta, Buppa, naita. Diperlihatkan Nabi. Apa yang dilihat oleh Nabi? Pertama, Buppa, ada yang dilihat Nabi. Ada seseorang sudah di hadapan surga. Engkani ko jolona suruga, Bu. Engkani di jolona suruga, Pak. Melo ni nakkai alena tama ri lalenna suruga, dia sudah senang dengan keadaan surga di dalam. Masennani atinna makkeda engkani suruga di joloku e, lomo nabawa tama. Tapi apa yang terjadi, Buppa? Tiba-tiba dia tidak jadi masuk di dalam surga. Tunggu dulu. Makkutana Nabitta, "Jibril, siapakah gerangan itu? Sudah mau masuk ke dalam surga, tiba-tiba tidak jadi, Jibril. Siapakah itu?" Apa kata Jibril? "Muhammad, itu adalah umatmu." "Umatku yang bagaimana, Jibril?" Apa kata Jibril? "Muhammad, ada tiga umatmu yang sudah akan memasuki pintu surga. Surga sudah ada di depan matanya, akan tetapi tidak jadi masuk ke dalam surga. Yang pertama adalah anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya." Anak madorakae ri to duae pajajianna, Buppa. Makkokkoe, Buppa, taita di kedo-kedona anak-anakta. Seakan-akan anak-anakta makkokkoe ada disengi riaseng mappakalebbi ri to duae pajajianna. Taita di kedo-kedona anakta makkokkoe. Labu ri olota temmelo tabe. Minta uang sama kita, suaranya terlalu besar, kasar lagi. Luar biasa itu anakta, Buppa. Biasa maloppo sampona anakta na iya tomatuanna. Biasa to iyaro seddi anak nagara-garai tomatuanna, natuna-tunai tomatuanna, bahkan mabiasa engka peddiriwi tomatuanna. Teman-teman malebbiku nennia saudara-saudara malebbiku yang hadir. Berbicara masalah kedua orang tua, Buppa, siapa sih di muka bumi ini yang tidak memiliki kedua orang tua selain Nabi Adam alaihissalam? Coba, Buppa, kemana tomatuatta? Pertanyaannya, bagaimana keadaan dan kondisi kita, pergaulan kita, perlakuan kita kepada kedua orang tua kita? Makkokkoe, Buppa, sebenarnya kita mengalami yang namanya krisis anak yang soleh dan soleha. Itu tadi kira-kira anak makkokkoe. Baru-baru kita digemparkan kejadian itu terjadi di Gowa Utara, Buppa. Apa yang terjadi di sana? Ada seorang anak. Anak ini masih memiliki seorang ibu, Pak. Ayahnya sudah meninggal. Ibunya masih ada. Tapi ibunya sudah tua. Macoani kasi iyaro emma'na, tapi de'to na macoa siaga, nulle mupa lele masaro gallang, nulle mupa jokka mappanre manu, nulle mupa lele jokka-jokka masseri jola bolana. Akan tetapi apa yang terjadi, Buppa? Tiba-tiba anak ini langsung natikkeng iyaro indo'na, napattama ri lalenna kamara'e, Buppa. Napattama ri lalenna kamara'e, ade napattama bawangngi, ternyata nasakkalai indo'na ri lalenna kamara'e. Nassiorang ajena, nassiorang jarinna. Pada saat itu, iya anakna, Buppa, massuni pole kamara'e, nacalai tange'na. Dia membiarkan ibunya, nabiarkangngi indo'na monro ri lalenna kamara'e dalam keadaan tangan terikat, kaki terikat. Coba, Buppa, peddina atinna lapong indo, narekko mappakkoi pangkaukenna lapong anak. Ternyata itu masih terjadi di sekitar kita, Buppa. Bagaimana kalau itu terjadi pada diri kita? Magani ro peddina narekko idi, iyaro idi tomatoa ana'e, tomatoa makkokkoe, mappakkoro pangkaukenna ana'ta lao idi. Coba bayangkan, Buppa. Kejadian yang kedua itu terjadi di Luwu Timur, baru-baru ini, Buppa. Saya lihat di televisi, engka seddi ana', iyaro ana'e engka mupa kasi iyo ambo'na, mateni indo'na. Mateni indo'na, engka mupi ambo'na. Nera sionrong, napajamangngi bolana, engka tu melo kajame bolana, tiba-tiba wae ana'na melloi tole ri tukanna. Melo tole, melo mattole, melo tole. Wettunna dalam tole, bapakna naita ana'na, namparangi ana'na, Bu. Namparangi ana'na, Pak. Makkeda, "Nak, aja' naseng kasi melo tole di tukangnge." Aja na kisi tolena tukangnge mattolena, iya pabellinga ke tolena. Iya, ya, anakna dia merasa tersinggung, langsung tama ri bolana, Bu, Pak. Ternyata tama malaka walinna, Bu. Tama malaka walinna, narampu iro kawalinna, tanpa berpikir panjang, langsung maninna condongkan baro-barona ambona, mate di tempat kasi ambona. Itu terjadi di sekitar kita, Bu, Pak. Tapi yang jauh lebih parah, Bu, Pak, itu terjadi di Lamongan, Jawa Timur. Apa yang terjadi di sana? Ada seorang janda. Janda ini sudah tidak memiliki suami. Cocok nih. Dia dikasih jaga lakkainna. Iya. Tapi engka anakna kallolo, Bu. Engka anakna kallolo, Pak. Jama-jamanna iyaro janda, pekerjaannya janda itu adalah buruh tani. Yang namanya buruh tani, baru ada hasil, iyapa nengka wassele, narekko galunna tauwe rijama, itu pun kita bagi sesuai dengan kesepakatan. Iyaro kasi jamanna iyaro jandae. Tapi apa yang terjadi, Bu, Pak? Engka iyaro anakna kalloloe, jokka di lokasinna iyaro galungnge nonro majjama indo'na. Ternyata bukannya datang untuk membantu, Bu, Pak, tapi magai losi mello doi di indo'na, siaga nello doi, 500.000. "Mak, berilah saya uang, Mak. Saya butuh saat ini 500.000." Aga naseng indo'na, "Nak, jangankan 500.000, Nak, 1.000 rupiah, 1.000 rupiah, Nak, de'gaga doiku makkokkoe. De'pa napolo asselena asewe, Nak, de'pa napura yengngala asewe, de'pa napura disangki asewe, Nak, nappi mero ditaneng asewe, Nak." Aga naseng anakna, dia tidak terima, pokoknya harus ada uang 500.000. Anaknya langsung pulang ke rumah. Ternyata, Bu, Pak, lisu mala bangkung lampe. Napadecengi asana iyaro bangkungnge. Napadecengi asana iyaro bangkungnge, melo nataro matareng. Nainappa narenrenga ri olona indo'na. Narenreng ri olona indo'na. Ibunya melihat anaknya di antara pematang sawah membawa sebilah parang, lari ni kasi'na indo'na melo passalama'i alena, nasaba engkai anakna melo wettai ellonna. Telleng larinna kasi iyawe indo'na, Bu, Pak. Tiba-tiba tappasilengngo mani ajena ri pitaunna galungnge. Yang namanya sawah itu, Bu, Pak, kalau kita dalam keadaan lo maggalung tau mede, biasa tu malengngo itu pitaue. Tapi selengngo indo'na kasi kerottona lari, mettui indo'na, takkadapiwi anakna. Apa yang terjadi? Tanrai anak pettu baru. De' nengngerangi pappedecenna tu dua pajajianna. De' pada nengngerangi pappedecenna indo'na tanpa berpikir panjang. Langsung mani nawetta ellonna indo'na. Coba bayangkan, Bu, Pak. Jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu adalah kejadian. Itu adalah kejadian nyata yang masih terjadi di sekitar kita, Bu, Pak. Mancaji pakkutana mahaja ri Allah lebih maneng. Bagaimana cara kita mendidik anak kita? Pekko bicarata iyaro didik anakta, Bu, Pak. Engka mungkin pattuju anu madecengnge, engka mungkin paguru agamana Puang Allah Ta'ala, yarega na de'. Jangan sampai kita yang hanya rajin pergi ke masjid, idi bawang pahangi agamae, idi bawang maguru agama, ternyata kita biarkan anak kita terlantar tanpa sedikit pun pendidikan agama. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang namanya orang tua, Bu, Pak, itu baru kita rasakan. Begitu berharganya yang namanya orang tua, begitu berharganya yang namanya seorang ibu, di saat keduanya ataupun salah satu di antara keduanya itu de'ni gaga kelebo'na iyawe lino, de'ni gaga nita mata, bisa kita buktikan. Narekko lesuki matu ri bolata, de'ni gaga sama-samanna indo'ta, de'ni gaga sama-samanna ambo'ta, seakan-akan ada yang kurang di dalam kehidupan kita. Seakan-akan kehidupan kita gersang, seakan-akan kehidupan kita penuh tanya, ke mana kita akan, tegaki melo makkatenning, tegaki melo maddakka, narekko de'ni gaga tu dua pajajiang, Bu, Pak. Nah, karena memang narekko de'ni gaga indo'ta, de'ni gaga ambo'ta, pada saat itu Allah telah mengangkat keberkahan. Nakkani barakka'i Puang Allahu Ta'ala yang telah disimpankan, yang pura nataro Puang Allahu Ta'ala ri pallawangenna tu dua pajajiang. Nakkani, Bu, Pak. Itu yang kita rasakan narekko de'ni gaga ambo'ta, de'ni gaga indo'ta, seakan-akan kita semata sedih kerara, tegaki melo jokkai, tegaki melo curhat. Nah, karena memang nakkani barakka'i Puang Allahu Ta'ala. Iyana naita Nabitta, Bu, Pak. Wattunna dipammiraja. Iya. Wattunna dipammiraja, iyana naita Nabitta. Seddi anak melo ni kasi tama ri lalenna suruga, akan tetapi de' najaji tama ri lalenna suruga. Nah, karena magai madosai, madoraka ri to duae pajajianna. Yang kedua, de' najaji tama ri lalenna suruga, iyanaritu tomatua iya engkae madosa anakna. Tomatua, de' napadecengi sempajanna anakna. Sempajanna anakna de' nengka napegau sempajangnge. Anakna de' nattuju ri agamana Puang Allahu Ta'ala, de' gaga najama anakna sangadinna adorakangeng ri Puang Allahu Ta'ala. Coba bayangkan, Bu, Pak. Narekko mabbicaraki masalahna, iyaro narekko engka na anakta, Bu, Pak, itu adalah tanggung jawab besar. Melo ni matu tama ri lalenna suruga. Melo ni tama. De' itani pappenyamenna suruga riolo. Marennu ni nyawae. Iya. Tiba-tiba kita akan mengangkat kaki kita. Melo ni dakka aja ta tama ri lalenna suruga. Iya. Karena ibadah kita luar biasa, sholat kita luar biasa, sedekah kita luar biasa, baca Al-Quran kita luar biasa, ibadah haji kita luar biasa. Itu yang akan mengantarkan kita masuk ke dalam surga. Tapi wettunna melo yakka tama aja ta ri lalenna suruga, tiba-tiba ada teriakan dari belakang, "Wahai Allah, wahai malaikat, siapakah gerangan itu yang akan masuk ke dalam surga?" Apa nabilang malaikat, Bu, Pak? Apa nabilang Allah? "Wahai anak-anak, itu adalah ibumu yang melahirkan engkau. Itu adalah ayahmu yang melahirkan engkau, wahai anak." Aga naseng anakta? Makkeda, "Ya Allah, eh malaikat, saya keberatan, saya tidak tega, saya tidak ridho kalau orang tua saya masuk ke dalam surga, sementara saya masuk ke dalam neraka. Ya Allah, saya keberatan." Iyatu de' upegau sempajangnge, de' upuasa, engka kapegau anu majae, na karena iyaro tomatoakku, iyaro ambokku, iyaro indokku, de' memeng nengka naparentakka massempajang. Coba bayangkan, Bu, Pak. Ina makkeda Nabitta, "Muru auladakum bis shalah." Pada parentangi tu anakta massempajang narekko narapini umuruna 7 taung. Tapi jangankan 7 tahun, Pak, ini kekurangan mabiasa di tomatoa. Narekko masalah akhirat, mabiasa dicapa-capa ri anakta. Naekia narekko masalah lino, biasa malemma disuro anakta. Bahkan narekko masalah lino, iyaro ditaturang anakta. "Anak, otoki nak, jokka mubuka tokoe. Nak, otoki nak, jokka massikola. Eh nak, otoki, jokka di galungnge." Tapi jarang kita bilang, "Nak, oto massempajang nak. Nak, oto massempajang apa mangaji nak." Coba bayangkan, Bu, Pak. Iyana naseng Nabitta, narekko de' diperhatikan iyaro wija-wijatta, musti sipubaliki matu anakta ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Anrasa-rasanna tomatoae narekko natujuki bangsana iyewe. Itu yang kedua, Bu, Pak. Yang ketiga, de' najaji tama ri lalenna suruga, iyanaritu seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Itu lakkai de' sisa-sisa wedding dicapa. Iya, wedding dicapa lakkai. Nah, karena magai, iyana lakkai luar biasa tanggung jawabna. Idi mana nakenna, Bu, Pak? Bapak-bapak yang sering minum kopi, idi mana nakenna? Luar biasa tanggung jawabta. Iya, luar biasa tanggung jawabta. Kita rela berpergi panas-panasan. Tidak, de' namadeceng tinroe, de' namadeceng anre, de' gaga le disappa, sarekkuammengngi kita bisa menghidupi keluarga kecil kita. Coba bayangkan. Makurang ya makkunrai ko bela. Ko di rampe mengata tersinggung. Iya. Dan teman-teman dia saudara-saudara malebbiku jamaah Isra dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, biasa itu mewewa kasi itu makkunrai, ya. Nasaba idi matoro, wanya nasabari. Iya. Biasa pura runtu, Pak, Bu, Pak. Kebetulan saya mengajar di SMA Tokasi. Iya. Loka jokka mappaguru, mammotoroka, tiba-tiba tappa engka suami istri mappengawang ri wirinna tattana. Iya. Tanpa sadar, secara spontan, saya langsung berhenti untuk melerai keduanya. Leppang, Bu, Pak. Iya. Wettukku leppang, wettukku mero ularai, tappa pada-pada iya sadilo, ya, nala ceppinna. Iya. Niatku bagus. Iya. Sarekkuameng tidak terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Wettukku leppang, Bu, Pak. Iya. Upallalani, usuroni jolo massala lakkenna, nappa binena wera mabbicara. Iya. Makkedaka, "Bu, magi kasi lakketta, magi denre cedde digenrang awo, cedde tona digenrang balo-balo." Aga naseng yewe benena, Bu, Pak. Makkeda, "Ustaz, maja naseng perekku naseng, cemburu ka naseng, Ustaz." Kenapa ki? Iyaro naseng lakkekku, siko anak SMA labe, siko napuni-puningang. Iyaro lakkekku naseng, siko anak SMA labe, siko napakandika mata. Coba bayangkan, Bu, Pak. Tuli nagoda-goda anak SMA. Aku bilang ke ibu, "Kabu, kalau cuma itu persoalannya, aja na tamacebo." Bukan pernah nasa bagus, Ustaz. Gampang itu, Bu, jokka mani di pasar itu kasih, pasar Palakka. Oke, jokka mani ke Ustaz. Engka tu pabbalu SMA karo. Tellini ro SMA, lolorona, ina tapake yolona lakketta. Tetapi kuna dia saudara malebbiku. Jamaah Isra dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pinaita Nabitta. Ya, ini terakhir saya sampaikan. Aga naita Nabitta, Bu, Pak. Ya, biasa ko paling kalinga. Engka naita Nabitta, direppa-reppa ulunna. Biasa dikalinga to. Direppa-reppa ulunna. Pura direppa, makkalepusi. Pura direppa, makkalepusi. Itu saja kejadian. Itu saja kejadian yang berlaku sampai hari kiamat. Makkutana Nabitta, "Jibril, iga tau sipale iyaro direppa-reppa ulunna?" Aga naseng Nabitta? Aga naseng Jibril? "Muhammad, itu adalah umatmu yang selalu berat perasaannya untuk melaksanakan ibadah sholat." Matane ulunna pegau sempajangnge. Ya, matane ulunna pegau sempajangnge. Iyana kekurangatta iyaro idi rupa tau ya, Buppa. Terkadang umurutta makkokkoe tangnga-tangngani siga umurutta makkokkoe. Mammula tu mega pinra, Buppa. Iyaro riolo macakka mupa tu pakkitatta. Iya, anu mabela, anu makawe nitamana mata, naekia makkokkoe tangnga-tangngani siga aleta. Mammulani anu mabela de nurung limita, anu makewe de nurung limita. Narekko de dipakengangi kacamata, itu menandakan maka bahwa ternyata iyaro matatta yang jarang kita syukuri adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala, musti narapacede-cede itu pappinrenna Puang Allah Ta'ala. Tapi pertanyaannya, sampai saat ini, pura mua risukkuruki iyaro matatta, Buppa? Iyaro riolo. Mabola maneng mupa gambutta. Makkokkoe tangnga-tangngani siga aleta. Mammulani sikora mapute nennia mabolongngi. Tanre makkeda, nikmat sekecil rambut saja ternyata pappinrenna tommi pole Puang Allahu Ta'ala yang jarang kita syukuri. Musti taccedde-taccedde iyaro pappinrenna. Iyaro riolo, Buppa, magello mupa tu susu-susunna isitta ri timutta. Makkokkoe tangnga-tangngani gare'e, mammula iyaro isitta nasale onrong tacceddi-tacceddi, bahkan wedding jaji tassele nasaba isi buku maneng. Itu adalah tanda, Buppa, tanre makkeda, nikmat sekecil gigi saja itu adalah nikmat dari Allah yang jarang kita syukuri. Jarang ladde disyukuri iyaro pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala. Ternyata musti nataccedde-cedde iya pappinrenna Puang Allahu Ta'ala. Teman-teman lebihku nennia saudara lebih yang kadang. Inaro passabarenna Pangulutta Umar bin Khattab makkedai, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ranu-ranu memeng alemu. Hisablah diri kalian sebelum Allah dan malaikatnya menghisab dirimu di dalam kubur. Teman-teman lebihku nennia saudara lebih yang kehadir. Sempajatta, Buppa. Padecengi sempajatta. Iya. Aja donro bawang kasi di warkop minum kopi, de mereka dengerangi massempajang. Tapi saya yakin dan percaya, iya, solidaritas di Papaya, warkop Papaya, insya Allah passempajang maneng. Passempajang maneng. Insya Allah. Nah, karena magi, Buppa, de na gaga bangsa rugingeng, ya, engka mupa kesempatan nawereng Puang Allahu Ta'ala, na de dipake guna sibawa madeceng, musti kita pertanggungjawabkan di akhirat kelak. Jangankan di akhirat, Buppa, akko ri lino, mega nasessekang ale, Buppa, jangankan di akhirat, kamanasa di akhirat. Makanya itu Puang Allahu Ta'ala, "Walau tara izil mujrimuna nakisu." Daita tu matu, benengnge dita iyaro to madorakkae ri olona Puang Allahu Ta'ala, engka maneng ko ri olona Puang Allahu Ta'ala. Aga naseng, "Eh, Puang, nappaki makkita, Puang? Ternyata parellu mettokki pole massempajang, Puang. Eh, Puang, nappaki marengkalinga, Puang? Ternyata parellu mettokki pole massempajang, Puang. Nappaka kasi mengkalinga, nappa wiritta kasi, Puang." Aga naseng, "Palisuki kasi pemeng ri lino, Puang. Nappaki melo massempajang, nappaki melo mappuasa." Jangankan di akhirat, Buppa. Akko ri lino, iya. Biasa katta maccarama di lembaga, Buppa. Kelas 2A. Puraku makkatoba, puraku makkatoba, tiba-tiba engka narapidana. Manu kaja munrikku. "Ustaz, buka dengan sama jama, Ustaz." Teri kasi. Werani majama, nakaddoka teri. Nemo jarikku padahal maputani kasi gambona. Maputani gambona. "Ustaz, nappi nasa kasessu aleku. Nappi sessu aleku. Engka nasa jonrongi jewe. Maga memang pakke guna kesempatanku, wettukku di saliweng, wettukku bebas." Utanai, makkedaka, "Pak," ucapu-capu kasi ulunna. "Pak, aga khususta, Pak?" Aga naseng, Pak? "Ustaz, kasusku naseng de' tolo maloppo, aga? Mitte maka naseng tulu, Ustaz." Macca saminna. Ya, itu dari Bali Selatan, Pak. Ya. Coba bayangkan, Pak, jangankan di akhirat, akko ri lino, nasessa alewe. Bahkan ada beberapa pejabat saya temukan di sana, Buppa, yang tidak mempergunakan sisa-sisa umurnya, waktuna bebas ri lino, waktuna diberi amanah, waktuna diberi jabatan, ada yang pakai guna sibawa madeceng, jangankan di akhirat kelak, akko mupa ri lino, Buppa, nasessa di alena. Kita tidak bisa bayangkan bagaimana penyesalannya nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mancaji dipikkiri ri aleta, mancaji ritu aguru ri seseta, cami lebba ri seseta. Engka nuni tu bebas maneng, Buppa. Kita mau ke mana saja bebas. Kita mau lakukan apa saja sesuai dengan syariat Islam, kita lakukan. Beda dengan saudara kita yang sudah ada di balik jeruji besi. Ada yang siruntu benena kasi, ada yang siruntu anakna. Coba bayangkan, Buppa, nikmat yang mana lagi kita dustakan? Teman-teman malebbiku, saudara-saudara malebbiku Jamaah Isya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir saya sampaikan, sempajanna anakta kasi. Tajaga lalo kasi anakta. Sempajanna, perhatikan sempajanna. Aja na sempajatta bawang. Aja na sempajatta bawang diperhatikan, Pak. Maka itu firman Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum. Sininna tau mateppu e, wahai orang-orang yang beriman, qu anfusakum. Jagalah dirimu, jagalah keluargamu dari api neraka. Pertanyaannya, Pak, terkadang ini iro ini teman-teman dijagai aleta, pakessingi sempajatta, tapi jarang kita pikirkan nasib anak kita. Coba bayangkan, Pak, anakta makkukku luar biasa. Ya, silakan. Masya Allah. Ya, anakta, Pak, deh, anakta. Kemana tuh anakta? Ya, iyaro anakta. Ya, biasa di sekolah ini, Pak, utana iyaro anakta. Utana. Makana, loka taneki, jawabatta, tania jawaban kaminang makessing utajeng. Tapi yang bagaimana, Pak? Yang paling jujur dari anak-anakku. Bagaimana pertanyaan Bapak, Nak? Utaneki, niga denre de' nonton massempajang subuh? Seketika suasana kelas hening. De' gaga makkajarina, Bapak. Tiba-tiba tappa engka padoro jarinna ceddi. Oh, Pakku, he. Makkeda, "Nak, patteruni jarimu menre, itani cappa'na." Ma patteruna menre, lokka na cedde nu capu-capu kasi iyaro anakta, Bapak. "Nak, de' lokka denre massempajang subuh, Nak." "Betul, Puang. De' woto massempajang subuh." "Nak, magi de' woto massempajang subuh?" "Puang, de' naseng woto massempajang subuh, nasaba iya mani naseng woto, sitengngana mani arua." Coba bayangkan, sitengngana arua nappa kamoto, Bu. Makkeda, "Nak, di rumah kita kan ada ayah kita, ada ibu kita, de' memang nakkeda tedduki indo'ta, de' memang nakkeda tedduki ambo'ta." Aga naseng ero anakta, Bapak, makkeda, "Puang, indo'ku, ambo'ku, de'pa naoto lettu di sikoi." Coba bayangkan, Bapak. Narekko mappakkue carata mendidik anak, Bapak, yakin dan percaya, idi iyana matu natiro, naseng Nabitta, naseng Puang Allah Ta'ala, musti sipubaliki anakta, riaseng monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, teman-teman yang hadir, hikmah yang kita dapatkan pada malam ini, yaitu yang pertama, insya Allah yakin dan percaya, dadampengengi dosata, Bapak. Ya, iyana gunanya yang namanya silaturahim. Ya, silaturahim, untuk mempererat silaturahim, majama-majama ki matu, insya Allah, inaro nancaji saba nasabari, engka ko ritu siadampengekki asenna. Yang kedua, Bapak, ya, padecengi ko ritu hubungatta ri Puang Allah Ta'ala, padecengi sempajatta, padecengi puasata, padecengi itu ibadatta, saya tagattungengnge sibawa Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, Bapak, engka tu anakta he, engka tu keluargata he, mari kita menjaga mereka, menjaga mereka, koe sarekkuammengngi engkai salama, matterutama ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Teman-teman malebbiku, saudara-saudara malebbiku, jamaah Isra yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebetulnya banyak yang bisa kita rangkaikan dalam bingkai peringatan Isra dan Mi'raj, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Oleh karena itu, pada laoni mai makkai mapaccitta, marellau doang ri Puang Allah Ta'ala, paddarari atitta, mamuare engkaki ko ritu lolongengngi barakkae, engkaki ko ritu salama ri lebu'na iyawe lino, dan insya Allah kita menjadi ahlu surga. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Baik, demikian yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan, wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.